Tuni hi Sangaikot Songpeh Auto Association hon, Songpeh Area Auto Association hon, Kumbul Maicham gari a dinga vangthumpina auto, vangthumpina kanei diu hin. Tua hi en hun ho hin kam katin tuni hi kimanchahna ho update kan bol ding e. Auto lamkai ho em ho. Chairman pa le adang ho. Chairman pa le anao kai. Tua hi sahun ho, mehun ho. Mehun ho ma. Ka ji ka chate ho. To na. Nan de. Nung dai. Ine bo hama. Langa an mehun hon kap dong e. Ano. Ka jol pa ngai kimu sin hang hang yin cho ka lung do. Na me cho hong tong lim ko ta man chun. Kimi. Lai kap do min ti. En lai ka kap mang de. Tui hi na chi vang. Jol. As, na hung hi lo. Jol. Na lam sim bo na hung chi bo la. Chung langa mehun ho na ti chu chu. Mehun ho ta la ka lungdong ke. Auto cho hi auto hin. Auto maicham kisim pi e. Auto hin, auto hin. Langa hi. An mehun ho. Buhun ho kap de hi. Ahi. Ahi. Vohsa ne le hore hama. Chun gari. Akap kit ta ve na hi. Buhun mehun ho. Buhun mehun ho fal then kipa mana. Hilanga hukum mo chu. Ban hon do ai te bang bang ham. Sa biau te. Tui re he, chevang na. Agun ho vang. Chore he na. Chore he. Tui re he. Anam jong mang lou re he o. Anam jong phone anam le ve. Tui re. Vohsa la mana. Bongsa kihal na. Asao den non, asao den non chu pi ham. Tamo. Ma ho hi. Ai hi. Hi ha. Ipi ba mo lai ke lai. Asao den non ipi ham. Aijung ham. Thingjung hai, tingjung ham. Thinghang masala he. Thinghang masala su tha te ran. Mi chopa pot thora na ta ka khil lo am lo to he o. I gama ko na he, ma masala he. Dalai ja masala ki mu zo lo. An hun te ni ka tamo. Hun te ni fal han ki pa me. Jo pa ja dui tui lo na het jo he. Kini ba me, kun ti tui da re ta. To ka khilo wa. To ka khilo wa me ki cho na. Tuni na ne zo lo lo bu tha um de he pa mai. Tuna he auto Songpi area auto station hon koron ngan ba kani vohsa. Bol thu le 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 na. Tuna bol lo chu bol lo ai tai. Auto driver ji te hoi e. Hoina program kipat nuai te. Dei. Tia ba. Ka jolpa hung tai kang kang in sas. Golden chance. Aji khilan kipui hi nga ngam. Pan am lo he. Nunga khat an kipal ha su. Leiset pon ipi la jong le. Auto Owner Association in kumbul toh hung kipatna, kumbul maicham kisempeh dinga, mihem thilgon le pentui le kansi tuni gonna ho le lunggel niseh khopna ho chu Pathen in maipeh uva tuni nikho hi aphat le nikho, phat te ho kan thei ding le nikho te in masa a mat mun lang. Amen. Tuni kiman tan adiu. Tuan sim thang takin Songpeh Area Auto Owner Association maicham nikho 28, Tha 1, 2024, amun hi le Pi Leijang atin, maicham program phat bou ding hi Pastor Pu K. Amutan, phat ka la, la na sa khom tin, do le, ka le, an hon na tin, ko na sa khom tin, hiche a phat patna taona, phat jouse lhan doh ti dingin, houbung ka ti kan pu, chen pu, phat jouse lhan dohna, phat in nei ti ding tin. Alina in, kipa thuseina le, lina thusei kipa thuseina hi, Association Chairman. Hello, hello. Auto Owner Association Chairman Pu in phat in la ding a, tin tu tin le phat o tin. Pathen vahchoina sei nom, ahilou le Bible chang sim nom, kipa thusei nom, nu te na hoi, auto lam, association na hoi le, le chai phat o mi ni ding ti. Finance lam jong sei nom, sim le Bible phat o nom, phat hin, ni kop na um ti. Keiho jouse ngailouva, tapao hung jing, Pathen, kakipah e. Vannoi boina le hahsatna jat chom chom, kanam sung u le ka insung u, kakiloikhom nauva soh. Hitobang hahsatna boina ho chengse toh hung hung ding toh ding kan ba tunia. Songpeh area kiloikhom ahilouleh auto na phattheibohna mission nei ho chengse kiloikhom nauva. Kum sunga dinga kumbul kahung ding u toh lhana hitobang nangma anga taokhom dinga amaho ahin, alungthim u ahin, ajeh chate khomchauva namaicham bel thei a damna neichan uva chu khosung le veng sunga damna neichan uva kipa thu in phong nangma kahin thangvah e. Phat masapen in hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen loupina masapen in kahin pe nahi. Amen. Tuni hin, ikihouna bang uvin program ana semte ho hi mihem program sem ahin, Pathen apanna uva ahile tuni hitobang program te le hitobang phat te ho hi amun ajang ilhut diu hi, ilhut u hi Pathen ahi jeh in, avel vel in Pathen in ikiloikhom nau le I society sung u hi Pathen in phatthei boh hen tia chu vela kan seidoh nom hin tin. Hitabang program na kisemna mun a hin, amun a jang ding hi, lungkham lai tah hin, Savaphai, Songpeh, Leijang ti hi ana kisat kah le le ahile, ahung kilem chang le le hin Leijang houbung hi, chulai mun a hin kisem henlang kisei henlang le ti gel ding lou ti hi, lunggel a kinei le le ahile, la khat tiang Leijang te ho a hin khu a hin ka kholai leng in, Auto te in maicham sem ding, hiti ding, hiti ding ti khat chu lunggel khat kanei uvin, hepa ahi thei ahile chu mun hi jang hi eipe thei u ham tia hi, ka thum le, aman jong, tia maicham thu ho, Pathen thu ho ahi ahile, ipi na kipi diu ham. Avangin no auto te ho hi na boi boi uvin, na bou tam uvin ati. Phat lam na nei lou hi la, ani khom lou, nei khom lou hi ti jong chu kan hetsah kit hin tin. Chuna bana amun a jang hi kisutuh ta henlang, kiboltuh ta henlang hijongle, amipi ho ahung kit lou ahile, amun a jang kisei kisutuh pa chu atho hi kit ding ahi jeh in tuni hin, mimal cheh uvin, tom in kila uvin, pon in la uvin ahile tuni program ho hi, bon chakei va pon in la ji uvin alo ding e ti hi avela, loite ho koma kipa thu kan sei kit hin tin. Chuchuna bana, pasal ho mei mei hilouvin, abang meeting a chun pasal ho mei mei in kisim jeng lou te ti hi, tamjo hin adeisah ahin, khat le ni hin, hichu chu hithei lou hi, sum jong tou uvin, iji cha jong kipui u hitin, Pathen alim lom in program mang u te ti jong hi hung kisei ji chun tunin jong, nute ho, na panlah ji uva hitabang kin le dong ho hi, na vahpi le kilom tah a, i mandoh thei ji uvin nute chunga jong, avel in kipa thu kan sei kit nalai in ahi. Kipa thu hi tamtah sei ding ahi. Ahivangin, hung kinop helpful ji hin, hung kisei lou jouse ho jong hi ading e, tia hi kigel u hin tin. Chubana hin, tuni speaker ding kiti hi lungkham inam kit tai. Koi kijang kit tam, ipi ti ding tam, akah le Leijang houbung chu, houin chu kisei. Bazar lam tun phat le in neo a kitun uva, in potdoh passenger ho i hon uva, in potdoh kahina lampi ahi, tuna tohna lampang doh ahi kahina ahi jin tuna seidoh jouse le i potdoh jouse hi, i mimal cheh uvin Pathen in phatthei boh uvin tin, mabana i che hoina diu Pathen in, Pathen in pi jing u hen ti chu chang mang kit a kasei in ti kakipah e. Ei huhhing un ei kou ngailutna in, nei kipana dalhan ka tahsan tai. Van kipana keicha ana hitai. Pathen in damsel in achesa kum hin, tukum jong Pathen in, chukit teng, loite ho jouse jong, auto te tona sung sese a, boina lamkah tui kahna boina tou lou jal uvin Pathen thangvah uve. Pathen damai koi jeh uvin Bible chang khat isim u hite. Thuchih bung 12 chang 1. Hetna dei min abolkhel kipho ding adeijin, mi phona ngaithei lou vang mi chavei ahibouve. Loupina Pa chang tahen. Amen. Pa umin, Pa thu chang khat chang ni nang Bible chang khat chang ni nang le kam dingdoh ding jeh a, kasei nom jeh a kam dingdoh ding tin. Nitin a ikimu jing vang uvin, loite ho ahin, nu le pa ahin, chang ni a kana chang ding chu hin sim in katin, chang khat chu hin simdoh tan, miphan Pakai lungdei lam, miphan Pakai lungdei aboldoh jin, thil phalou ngaito pa vang Pakai jin themmo ape, chang thum. Gitlouna a konin mihem a inchengdoh pon, midih ho vang chu koiman akou akalkang lou hel ding ahi, chang li. Numei jinu pha chu ajipa dinga lallukhuh ahi jengin, jum le jamo boldoh lou vang chu ajipa dia avu achang mun sa tabang ahi, tukin simdoh nau eiho jouse dingin, phapen phatthei eiboh peh uvin tin, chea Bible chang kisimdoh dungjuiyin chun nute ho ahin, loite ho ahin, kachunga jong aumin, ijite ho chunga ilungthim mo nau jong umin tin, iboldoh, ahilouleh thilpha iboldoh jong umin tin, hiche ho jouse chu kum lui ache mang bangin eiho jouse sei ji te kikah u hijongle kingaidam u tin, chule kum thah hung ding toh kilhon uvin, kum thah a hin iji te ho ding jong thilpha, jo a hin sei bangin chun, loi le pai toh kivop jing ahi hin, lamkah kikah a pasal ahi jeh uvin chun, alungchom neo jong um intin, alungsao neo jong um intin, hiche ho hi aloi pai toh akitomo na diu, akinah na diu, akiphun na diu, thu le la hung um a jongle nute ho hin abelap le asuse ding le mi suto ding hilouvin, aphalam joh ahiloule hitia thu kajah chu hiti lam joh hi bouve tin, nim lam joh ahiloule alunglhai na diu lam joh, aloi pai toh akito na diu joh hi nute in ha bol leu hen ti hi. Kei hi mi lungneo kahi jeh ham ahiloule, ipi ti kahi ham chu kahepon, achanga chedoh teng ahile jole, thusei themlou min gel hen lang le asimmo a jong agel ding ahin, thusei theilou, mi pao gam behlou, mi kamthip lou, mi kamthip, aseisa nga akhot lang hi hung gang jo ding ham ti hi mi aloi pai toh kinahna khat, kiphunna khat ni hung um khante tin kadipchatna tam jeh in, ahinla Pathen lungsetna jal in, nangma thina maimai jin kisung hih in, nachena lam lama Pakai jeng phongdoh in, chutile aman nalampi jouse nasemjangpeh ding ahi. Nangma mitmun kichang chehsah dan Pakai jeng gingin, thilse a konin kiheimang jon. Chutile natahsa dia damtheina hintin, nagu nachang dia jong kiduhdohna hiding ahi. Thutheng simna uva Pathen phattheiboh teu hen. Amen. Kipa thu seina pha nei jeh in kipa thu seilou thei hipon. Amasan vannoi leiset boina jat chom chom um jongle, tunin muntina mi athi amang um jongle, eiho lhanga thina manna umlou helin, auto te ho ahiuvin, a-in neipi te ho ahiuvin, damsel in kikim din in tuni chan gei umna lai le, kipa thu seilou thei ahi, ahipon. Amasapen pen in Pathen loupina chang hen lang. Amen. Nute ho hi lhasam ni jongle hen mo. Kum 2023 sunga hin ijite ho dingin, nanghon jong bol ding tin jong akibol in, aguh in taona akimang jui in. Iji avaikhom doh patsa hung hung chai in gei khun. Ikon le i umna mun a hin akilungkham in akilungdam in, ipi an tu ding ham ti hi akigel gel jing in. Ahin Pathen in eiho gel sang le hoi jo in, Aban le, hiche khosung, hiche laiya Auto Association hon, king ahin kituna kipat in, jo chairman pan asei bangin, amun ding hin phat chomkhat na kahung boi uvin, ahin kipa umtah in, hiche lai khosung haosa upa ho le, houbung lamkai hon, nin phal peh uva, hitia nin sasah thei jeh un jong, keima hina chin jong kipa thu kahin phong in ahi. Chief Association noiya hin kaitha kahi uvin, amahon phalna eipeh u hin, permit eipeh u hin. Amaho permit peh dungjuiya hi mi 19 kahi u ahi. Mi 19 kahi vang hin, tulai hi, itiham mi sahlang ho deh deh ho ha phon uvin. Amahon ipi sei uvem na ahi. Mi 19 lah chun 15 hin ahin pe in, 19 lah chu ahin pe thei lou ding hi mi ni lang hi um nalai ahi. Ahijongle amaho chu aphat dungjuiyin, lamkai lang hon hin khentoh tauvin tin. Mi 15 chun jang loi le gon tho koma kahin phondoh ahin tin, kei phat manna hichan chu hitante, kipah e. Speaker tona katou in tu simul han lou nge. Auto chabi kikoi chal chal vo. Auto chabi toh sum toh lhan doh lha ria ne. Kipa um in, Pathen in damna le phat pha eipeuvin. Asei masa hon asei bangin, ilenna vannoi leiset, gal le tol thu a boi ding loi, dammo veisetna boi ding loi, tu jong hin, gache tin gave leu hen. Inai lam pen u, District Hospital lah dung bang hi, dammo veiset jeh a, a insung lam chang jou lou le veranda langa, ipi ipi ham pon ho phe ho po kipha a, lum jong um dei. Hitabang, vannoi leiset ilen nauva, eiho Songte area lhang sung, ahilouleh auto nei ho, ivang ho pha in, phat pha Pathen in damna eipeuvin, hitihin, Kombul Maicham te ho ga sem thei dingin, phat pha le damna iga mu uvin. Hiche jal hin, amasapen pen in i Pa Pathen thangvahna iga pe masa uve. Tuni nikho a, kin thempu ti ding ham, hiche maicham a, panmun nei dia, chairman pan hung sei, nilhah chun, asei bang chun kana sei in, ahinla kei chu, masanga hon ahin simdoh doh tauvin, kipa um in, hiti ho chu, i kihet jing jing diu hi, apoimo in. Ajeh chu, auto tong hijongle, nung na tong hijongle, ipi ham in nga a, na pang mai mai te se cha, ahilou le numei chapang cha hijongle, i mi hina chu, Christian khat i hi tah diu va chu, Pathen cha khat i hi tah diu va chu, Bible thu a hi, i nun teitei u ngai ahi ti hi toh, masang a he u tin. I Bible simna diuva, Ephesia mite koma solchah Paul in lekha ana thot. Nilhah khat in jong, Pi Khomunnom langa, ahilou le, Tuiteng lang, hoilang lang ham a, kana sei in. Tunin, lhah in jong, Auto Association ho a din, apoimo kasah jeh in, ana simdoh kit u tin. Ephesi bung 5 chang 24 a, ga sim pan u tin, 29, 28 chan hi ga sim u tin. Athu chi lou di chang. Hijeh chun aman, go imumil khang in, chule thilha a kon in thoudoh in, chuteng le Christan nangma nasalvah ding ahi ati. Hijeh chun, iti nachon um, chingthei un, kihong phauvin, mi lungvei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat lou jeh hin, phat kijen techa hi kichoh un. Hiche jeh chun lungthim vei in um hih un. Pakai lunglam ipi ahi heuvin. Chule lengpi twiyin kham hih un. Hiche chun setna aume, ahin lhagao in dimset jouvin. Pathen in athu hin sim lou, hon sa din phatthei boh pi hen lang. Amen. Chia hin, ningkum, tuni lha phat na hin, Auto Maicham, Auto Association ahina toh kilhon in, auto ho a dingin, phatah in, auto tol sin, ahung lou chu la ahung lou ahitai, ahung ho sin, phatah in ana gel uvin lang. Iti nachon um, chingthei un, kihong phauvin, mi lungthim vei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon uvin lang, itobanga hinkho naman u ham ti, solchah Paul in Ephesia mite, houbung te koma ana sei chu, tuni lha phat na hi, eiho lhanga Auto Association ho koma hung kisei ahi ti hi, nagel nauva, igel nauva, napoi u tin. Ningkum 2023 sunga chu nang iti nachon a, auto chu iti natol a, naji nacha toh ijou a hung sei te sei banga chu, naji nacha toh jingkah nilhah a, iti nakivailhah a, iti nakivailhun a, ahilou le na auto tolna a chu, hilanga nakipatdoh a, Pathen koma taona naman a, pulao nalhun phat le iti nachon ham, ahilou le ipi naneh ham, ipi nadon ham, ahilou le na passenger te ho toh, itobanga nakihou a, iti nakivailhah a, ahilou le itobanga lhagao thu le tahsa thu le, iti nachon ham, tuni lha phat na hin, tuni phat na hin, ningkum phat chu, ache limsa hita jong, gathah gel kit u tin. Chua chun, kum sang tah le ningkum kum masa lang lang kati poi, ningkum thu bou bou chu. Kum bul tina chu, auto maicham isem uva, thempu khat in, ahilou le, lamkai khat in, taona phatah a imanpi a, hitia chu kum le lha iman tou uva, ihung kum lhun u hita. Chubana chu kum thah ihung galkai u hita. Hijongle, inun kho, ikhan kho, inun ikhan u, isei isah u, ineh idon u, itoh itham u chu, ganung vet kit u te tuni hin. Ganung vet kit u te, iji icha dia phalou, ina tohdoh um am? Ahilou le passenger te a dia, ana kham bilbel a hinkho manga, nana um kha ham? Ningkum iphat chesa chu gagel u tin. Iti chon u ham? Chuchu kigel u tin. Tukum kum ahung thah tah toh kilhon ahi. Ningkum a ichon khan, ichon in dan u, ikhan dan u, aphalou ho chu, o, hiti ahile, kanu kapa kaji kacha dia phalou, kalhangsung mi dia phalou, kalamkai te, kakelngoi te a dia phalou, pastor a dia phalou, ahilou le ka passenger te a dia hitobang kana bol ho, kana sei ho chu, aphat lou ahin, tukum thah, itobanga ka um a, iti bol leng, ka lamkaite, ahilouleh ka inkote, ka ji ka cha a ding, ka lhangsung mi a dia, achung chunga, eisempa Pathen, itobanga phattheibohna eipeh a, auto ima chang thei dia einkoi a, atol a, sum hol a, ka ji ka cha la thei dia einkoipa Pathen nung hi, iti le ka to thei ding ham. Ahilouleh ama kipana lam hi iti le ka bol doh thei ding ham ti pa hi, tukum thah, auto puten adehset a tuni nangho nikho hi ka ti hon. Agel a nagel diuvin kadei. Ajeh chu, ilhang sunga, igam sunga, ahilouleh i insunga, toh ding, Christian hinkho, tahsa lam a jong, lhagao hinkho jong, toh ding, ading a um ahi. Sei ho ahin, phatah in kigel in um. Ningkum a, ana don jing, ana ne jing, ahilouleh ipi ham, auto pui mana, anopcha bep a hinkho ana mang hon jong. Tukum thah, i Bible sim chun, tulai nikho hi aphat talou jeh in, phat kijen pet cha hi kichou u ati chu. Chuchu nang le kei in, kum le lha Pathen in eibelhsah, ahilouleh hinkho eipeh be ho chu, phat kijen pet cha chu kichou louva, ina um kha uva ahile, koima vangse ding chu, nang le kei mama ihiu ahi. Koima cha dang in eihung thohpeh lou ding, ahilouleh eihung changpangpeh lou ding ahi. Pathen thu vang vang, tahsa chu ahile, hahsat genthei, iga toh ahile, lhangsung mi, insa mi, ahilouleh khosung mi, hina dol a, iga kingaijang thei, iga. Chuchu ipi ham itile, ase le apha. Chuteni bou bou hi um chu, hile ponsil le chen um le bel ho hi, ima hilou. Eiho a dia tahsa thu a jong, ijoule lhagao thu a jong, thil ni bou bou um, leiset a, ase toh apha. Chuchu itoh nom dan dan, ase toh nom pa jong, ihinkho lhom kei a tima doh a toh kham um. Apha toh nom pa a dia jong, atima doh a um, ihinkho lhom a. Chua chu, i leiset hinkho ahung kichai ahile, ijoule lhagao hinkho a, thil ni ma ana um kit ding. Leiset a pha ana tong pan, van gam alut ding. Leiset a damlai a, ase se ana kisa pan, gotmun alut ding. Van gam a jong thil ni bou um, van gam toh gotmun. Chuteni bou chu ijing ahi. Chujeh chun, iti chon u ham, iti khosa u ham. Kikhol phat in, tuni phat hin, idam lai niu, phat chomcha khat nei jong ihi maithei, kum 1 kum 2, ahilouleh kum 10, kum 5 kum 6 nei jong ihi maithei. Hijongle tua pat in, kadam lai ni, Hezekiah lengpan, adam kum kho Pathen in kum 15 aga belap peh a chu, kang khen khen chan kahinkho hi mang tange, ti ana sei banga chu, tukum 24 a pat a hi, Christa kipana thupha toh kitoh a, u le nao, sa le lhang, kigamsung, numei chapang a dia apha, eisempa Pathen kipana thei a, kang khen khen cha hi, lunglim gei cha hinkho iman diu. Mingol ho banga, i Bible in asei banga chun, mi lungthim bei ho banga chon louva, miching ho banga ichon uva, ihinkho hi, tahsa lam hile, lhagao lam hile, iman phat u ahitai ti hi, iga seinom uvin, Pathen in athuhing isimdoh le isei u. Ikideisah beh jeh a isei khel, isei vangam jongle, eingaidam in tin, isei khah sunsun chu, tukum thah sunga, i auto tolna hile, itoh ithamna jouse a, Pathen mapui chan theina diuvin, athu, ibonchauva din phatthei eiboh peh hen lang. Amen. Hichan chu Bible thu a kaga houlimna hin tin, abana themcha khat, chairman pan hung sei nilhah a, kalunga hung kilang mama le, pha kasa mama, Pathen in ahung sol hinte ti leuva, kana gelna khat, thil khat hung um in, chujong chu hung sei ingting, ijong maicham lhanna ina nei diuvin, amasangin hung sei ing katin. Kakipah in, hitobang phat neihin peh u. Neihin peh lou hijongleu chun, ipi ham chairman secretary ho koma houlima, ahilouleh mimal mal a hung kholai lena houlim ding ti kana kigon ahin na topic hon in, hitobang phat neihin peh uva ahile, kakipah in, koipa ham in, nasa na la uva, ka anche hung kilhai inge, ati dan in, kipha kasa in. Chuchu ipi ham itile, tuhin, tukum thah, ningkum August lha tunga pat chun, Pathen lhagao hetsah jong hintin, igam sunga khamthei bol ho, pohnatna, ahilouleh veinatna hi kana nei in. Chua chun ningkum chun Lunpu, ji khunom a Lunpu ana kikoi in August lha nung chun jan hi jingkah chun alhanga hinna fi kaga sung chai in angai ta. Dom louvin. Tuni lha phat chan geiya hitobanga phat pha le damna nei tiuva, chule kum iti ham a pat a auto kalhang sung uva nana pe, neina pe ho. Phat kum ni le thum ho hung kitol ta jongle, tuni kum thah hi toh kilhon a 2024 kum a dia auto pute hon nangma puihoi le kaihoi na kinem a, nangma anga maicham asonna nikho damsel a neipui lhung tah jeh uvin kipah in na koma kipa thu kahin sei nahi. Pakai, hitobang lunggel a hin nei nauva, keima ho alhang sung mi hihen lang, anu apa, ahilouleh houbung lamkaite ho hijongle, imacha kabolpeh thei u, ahilouleh kagonpeh thei u umlou ahi. Chujeh chun hitia nangma anga maicham ahin son uva, kum lhunga nangma kaihoi le nangma kithopi kinem a maicham ahin semte ho hi, nangma neihetpi uva, Abraham maicham phattheina naboh a nasan a, achi anam, ahilouleh asona chilhah, vannoi leiset nalosoh a, Elijah maicham nana sanpeh a, agalte ho, gal themgaote ho, Jonah chan a, hitobanga chu amani maicham nana san banga chu, tuni lha phat a hilai a Songpi area lhanga Auto Association te hon akham kham a maicham ahin son uva, chule agari machine nu chabi te ho ahin koi uva, nangma kithopi ngaicha hitobang maicham ahin bol te ho hi, Abraham maicham, Elijah maicham nasanpeh banga chu, gim namtui a neisanpeh uva, tukum sunga dia, ipi ham vangsetna, accident na, ahilouleh dam a veiset tona thei ho na a, neikaihoi uva, kum lhung keiya neipui theina diuva, eimapui thei le, eiphatthei boh theina hi, kinem tah a bol te ho hi nangman, lungset tah a eilolhinpeh diuvin, napanpina, nakithopina kahin thum in ahi. Pakai, hitobanga thilgon ho hi, kalhang sung uva dia jong, apha lama hung hi a, ahilouleh lhagao mangthah ding ngailutna lama jong, amahon, nathu thuhing kasim lou, Ephesi mite koma solchah Paul in ana sei, iti nachon uvam, kihong phauvin, kigel phauvin, lungthim bei ho banga um louvin, miching ho bang chon uvin ti thu kasei ho toh kilhon ahi. Auto pute ho sese jong ningkum nunga, neh le don thu hile, ahilouleh ipi ham lungthim se aphalou, kalhang sung u, kanam sung uva dia nei ho, ahilouleh insunga ji acha toh ka a nei ho, hiti ho jouse jong chu, iti chon hiuvam, akigel phat kit uva, tukum thah hi apha lam a nouva, nangma lunglhaina, nangma kipana, ahung chan uva, amaho jong kum lhung keiya boina hahsatna umlouva, phatecha achelhah theina diuva, hiche maicham hi, nangman eisanpeh dingun jong kahung tao kit in ahi. Nidei banga, nangma lungtilou banga, kabol khau, kasei khau um le, lungset a eingaidam diuvin, hiti ho jouse chu, katao khana ho, nangman phatthei bohpeh dingin, Pakai Jesu minin kahung taove. Amen. Kang kang. Mipi jouse. Ka gam la la pe lam pen thai je, ka lai ki chine. Tang tang tanang kom tanang nau chi le. Tang za cha mo ha. Nungah gollhang ho group. Tuinam. Oh yeah. Chu kini ji hi chu. Na kikah hon ne. Kei nang kah hon tung o. Hiti chung kinai dom dom ta. Pamei nu te jala sa kine kha hai. Ma hoi foreign ho hi ve. Foreign. USA pa na. Amen. Association hon sai chawai ne khom hi. Saikul langa. Saikul langa Meitei thi ho kusana sa kaneu he. Arambai Tenggol ho. Thi jeh uva kipa sana kaneu ha. Hung vo, hung vo, ka gam u a nom he ve aven. Viewers ho.